Hospital Nasionál Guido Valadares iha ona plantasaun oksijéniu hodi responde ba nesesidade pasiente sira-nian. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, informa, daudaun ne'e Hospital Nasionál iha ona plantasaun oksijéniu, nune'e bele responde ona ba nesesidade pasiente sira-nian iha Hospital Nasionál. Diretór Ezekutivu ne'e mós hateten, plantasaun oksijéniu foin implementa iha tinan ne'e, nune'e ba oin Hospital Nasionál sei asegura, no mós sei hapara distribuisaun oksijéniu husi kompañia sira. Ami foin maka implementa iha tinan ida-ne'e. I ami haree katak se tinan oin, kuandu ne'e ba oin ami bele asegura di'ak. Entaun produsaun mai husi parte sira hanesan NFPM, ou mai husi kompañia sira, ami sei hapara hotu kedas. I ami mós halo ona planu i haree mós ba lei ruma ke ami presiza kria. Para depois ami produsaun ne'e sei di'ak, ami mós bele baze ba ami lei hospital autónomu finanseiru, autónomu administrasaun. Entaun ami mós bele uza fali ami-nia oksijéniu ne'e, bele apoiu mós hospital sira privadu sira. Se karik sira presiza halo setór private bele ne'e. Iha sorin seluk, Diretór Kompras INFPM hateten, antes ne'e INFPM mak distribui oksijéniu ba Hospital Nasionál, maibé daudaun ne'e hapara ona distribuisaun, tanba Hospital Nasionál iha rasik ona oksijéniu. Hospital ka, iha kuantidade natoon, iha kuandu kazu emerjénsia ruma katak sira la iha estoka, sira bele, ita bele apoiu, mas por um momento ne'e ita la iha, sira iha. Antes ita haruka. Tanba antes de produsaun la iha, ita memang tenke haruka ba. Ne'e la'ós be hanjivi, hotel terlalu toma. Enkuantu plantasaun oksijéniu iha munisípiu Baucau no Manatuto seidauk bele utiliza, tanba nia puru seidauk to'o númeru 13 ba leten, tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde nian. Dilma Suzeti, GMN.